Oke, di sini aku pengen kasih tahu kalian cara membuat slime. Nih, tapi aku nggak ngeliat slime-nya dulu. Nanti ya setelah itu, bahan yang kalian butuhkan adalah, nih aku alatnya dulu ya, buat nih pengaduknya, tapi aku pakai cuci sendok. Ini wadah, terus sampoda, harus yang bening ya, itu baby atau sweet sour pun boleh. Tapi aku nggak jamin jadi sih. Ya, masukkan sampoda. Ya. Ups, cukupnya aja ya. Jadi sekali itu sih mau buat berapa? Aku nggak tahu. Boleh pakai pensil tapi yang bening. Soalnya terjadi gitu. Tunggu bentar ya. Oke. Ya, wow, udah menggumpal gini ya tuh. Nih, kalian bisa lihat sendiri hasilnya. Tuh. Tapi ini rasa aku paling belum puas deh ngeliatnya. Supaya dia lebih bagus dari ini, kita masukkan freezer ya. Ini kadang udah nggak lengket loh. Nih, kalau ini sedikit lagi, kayaknya apa? Udah aku pegang. Ini udah nggak lengket tuh, udah cuma basah sedikit aja. Oke, aku mau letakkan ke freezer. Oke, mari lihatkan ya. Oke, yang kali kalian bisa masukkan beberapa menit aja. Ini slime yang udah jadi, udah bisa dipegang ya. Ini slime-nya begini. Nih, slime-nya tuh. Ini slime-nya aku bilang jelly clear slime, tapi masih banyak bubble-nya. Jadi kalian diamkan 1 hari, tapi di kulkas ya, tapi jangan di freezernya, yang di bawah. Atau kalian bisa letak di AC. Ini slime-nya tuh udah jadi gitu dan gak lengket sama sekali. Ini tuh lengket ya, tuh gak ada temen. Oke, kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.